Iya, dari atas. Kiper jahat, e. Niki, Niki. Memang hujan nih. Tadi bawah pohon saja, sekarang hujan. Ambe bau mau tu. Ih, ada ini tuh. Jahat ini. Bantu, Noken, Noken, bantu. Gol ketiga dari Untung Club, kita kali ini dengan nomor punggung 10, Herson. Gol kedua menjadi 3-0. Pelang-pelang. Ica. Tiga, tiga. Tiga, tiga. Tiga, tiga. Iya, mau semua. Wasit perlu berdoa dengan 3. Hah? Nanti sini baru bicara. Ini live di Instagram lah. Apa? Kenapa ada hujan? Itu dah. Yo. Mau kasih kamu yang mana nih? Jangan langsung, jangan langsung. Iya, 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 iya. Iya, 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 nonton Instagram. Iya, nonton Instagram. Makasih dong, hati-hati, Kak. Manis ini. Bagus. Mau gol. Dia tampil aja. Ya, menang, menang. Tiga, tiga. Tinggal sini. Dua, tiga. Nah, sepinya tuh. Pelan-pelan. Masuk. Dua tamang deh. Iya, pukul. Hati-hati, ya.